usamane nyumba yako panjenga, chifukwa singalimbe uimange patandwe ndilo Yesu Kristuyo, ndipo idzalimbazeni wa Yesuyo Satana tanverolima, tikakhulupirira maambuye wathuyo, ndipo tidzakondwa zedi. Wa Yesuyo Satana tanverolima, tikakhulupirira maambuye wathuyo, ndipo tidzakondwa zedi. Tikamanga panjenga ngati munthu wopusa, nyumba yathu singalimbe nthawi yazinja mvula ikagwa. Wa Yesuyo Satana tanverolima, tikakhulupirira maambuye wathuyo, ndipo tidzakondwa zedi. Wa Yesuyo Satana tanverolima, tikakhulupirira maambuye wathuyo, ndipo tidzakondwa